Make I pick am. E fit be fake. Me, I no know. I no know am before. E fit be real, e fit be fake. But for me, come me mama re gboto. That confession, you know, oh, ma keri. No. Me mama re gboto at all. If ọmọ na tamata wa gbọn, emi na we atamata be life for me. I no, maybe na another person be wan call, or maybe na im mama. Na be wan go talk say block im mama, or maybe na im first daughter, or na im senior sister, no be me. So I think my number is popular. Everybody get my number. If you go my page, my number is there. My Facebook, my number is there. Even this YouTube, I recommend the number me ladia. You know, so me, I no know. Person have to say the truth. For me, yeah, a pastor, a pastor. I no know who be the pastor. I no know who be the pastor wey put fire for him body. They say they no go gree make that church. I mean, no get church. I no get church. They no go gree make anybody marry for that church. I no get church. I no know them. Me, I no know am. So make una help me dey pray bad prayer for am. That woman must come back again to come beg. My sister, if you dey watch me, na yourself, your children, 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 na you disgrace. Because that video don go viral for Facebook. Because na English na you speak. If like say na Benin, na only Benin people go dey aware. As far as say you speak English, even your husband family, they go call you witch because you don confess. You don confess. I go so kind. She no even know say me dey live video. Me say when they say, mother wa bomoji, because the reason why I confuse, I never see that kind thing before. No, e no get power for where I dey. If e get power, akobemere mwe. E no get power. Akobi more arrest, eh. She must come back. Come tell the whole world wetin e take that confession mean in the mighty name of Jesus. Okwo ni wa wan no mana were gba die sota water no do ta magbon inu je confession ni yaka. Oda o e manu e yeke we manu e. Ope abege we yan hate you, okwo abege we yan hate you e. Because a confession iye think e we. Ima mi nu ya ka. Iyore finally come out, come talk say he no know the girl wey come confess for him platform. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you never subscribe, make you go subscribe so that you go dey hear many many ogbonge news wey dey come out for here. Thank you so much for coming around again and God bless you. My darling people, my correct correct people, this video wey Mommy Iyore say the woman come confess say na him hold him womb wey e no born, my people. This matter e don pass Joromi. Many presenters really vex for the matter. They say Mommy Iyore dey lie. Why she go dey lie that kind lie? Say na person cause am wey e no born pikin. They say na Mommy Iyore go arrange the woman make e come talk, because the matter e get the way it is. The matter get K leg in a way. The matter get K leg in a way. Na im make people no believe. Many people say Mommy Iyore dey lie. Say she dey lie, say na she arrange the girl make e come do that kind thing. And she say no be she arrange the girl. We no come know that we wan believe again. Na be the thing so. We no come know, because person wey I no know before now go just come out and say na him cause am when I no born. Wetin concern me concern you? I no dey owe you. You just come out and say na you cause am. E get the way e be, my people. So nobody believe. Many people insult Mommy Iyore. Many insult her. They say she dey lie. Make she stop to dey lie. Make she stop to dey deceive people. Nothing wey they no talk. So the matter come even tire me. You understand, my people? So my darling people, how una reason this matter? I'll put the video now wey she take talk. Say if she no dey lie, she no know the person before. Even she even dey reason as maybe na arrangee, maybe na people just send the girl make e come do that kind thing. Na wetin she herself come dey talk now. But una wey dey watch, una no be mumu, una know who dey lie and who dey talk truth. Make una listen to this. Make I pick am. E fit be fake. Me, I no know. I no know am before. E fit be real, e fit be fake. But for me, come me mama re gboto. That confession, you know, oh, ma keri. No. Me mama re gboto at all. If ọmọ na tamata wa gbon, emi na we atamata be life for me. I no, maybe na another person be wan call, or maybe na im mama. Na be wan go talk say block im mama, or maybe na im first daughter, or na e senior sister, no be me. So I think my number is popular. Everybody get my number. If you go my page, my number is there. My Facebook, my number is there. Even this YouTube, I recommend the number me ladia. You know, so me, I no know. Person have to say the truth. For me, yeah, a pastor, a pastor. I don't know who be the pastor. I don't know who be the pastor wey put fire for anybody. They say they no go gree make that church. I mean, no get church. I no get church. They no go gree make anybody marry for that church. I no get church. I no know them. Me, I no know am. So make una help me dey pray bad prayer for am. That woman must come back again to come beg. My sister, if you dey watch me, na yourself, your children, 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 na you disgrace. Because that video don go viral for Facebook. Because na English na you speak. If like say na Benin, na only Benin people go dey aware. As well as say you speak English, even your husband family, they go call you witch because you don confess. You don confess. I go so kind. She no even know say me dey live video. Me say when they say, mother wa bomoji, because the reason why I confuse, I never see that kind thing before. No, e no get power for where they. If e get power, akobemere mwe. E no get power. Akobi more arrest. She must come back. Come tell the whole world wetin e take that confession mean in the mighty name of Jesus. Okwo ni uga wan no umana were gba die sota water no do ta magbon inu je confession ni yaka. Oda o e manu e yeke we manu e. Ope abege we yan hate you, okwo abege we yan hate you we. Because a confession iye think e we. Ima emi nu ya ha. Ima ke no kede, ima ke no kerie. Ima no ki ima le gbe no ki ima we de ma we maka gwan de. Ọnwa me, ọ ma na confess mi okoko. Ọnwa me ogbe ni bi yo. Eti awa era mi o. Ọ ma na ere ọmọ to. O gbọ́dọ̀ pa we ro no ri e. He must come back o, in the name of Jesus. Because he may not understand. Huh? They think I pay well o. No ya confess every church of o. Osaloma na direct we ge side me. E disgrace mu wa. Because I bribe one no want to confess. Confession na that is a mighty yon okeke no carry. Adogare o ekwere. O ekwere temeni pe temeni. Deti me bribe mani adu a confess mana. Iya disgrace o ya mene de. You see, when person go say, "I get proof," you know say I dey talk say, if you get proof, say salt and water na fake. If you no bring that proof, shall never be well. But if really say proof really dey, una think say me go pray like that? Una think say me go challenge them say, "Woman na real voice ni ladan no ya e fake." Wa wa umi o, wa wa mo da o e ma yeke we ma. Anybody no tie we, ye may prove that salt and water, we salt and water, we fake, you know. A testimony na give we fake, you know. A secret raw na ya we fake, you know. Wani manari ye, o manari o joni la di emi ogogo. Tie ni ka o ya. Tie ni ya. Tie o saloba no jo tagbo na yo mani manari ye la di, o da o emi ogogo, yeke we emi ogogo. Emi o paro nu aso boji nu ana lago da o. O pe abego wo hate wo, ko abego wo hate we. Oni inu ni na wo wi e wo ta. Because a te mi gege tata efo. Emi no gi junu we ya ta ne we yes. Ume o ri e lati. Ya ri e lati o, even the proof e gwe me ya ri e lati, o ri e lati. So, na so, my people. I don't know wetin e mean o. No more forget that woman matter. No forget. Me, I no know. Okay? If una know, make una tell me wetin e mean.